슈퍼 SUV 트래버스 하이컨트리 쉐보레. 괜찮아질 거야. 뭐가 괜찮아지는데? 전부 다. Spaghetti stains and flat champagne. This evening is behind us. I lay my head on the same old bed and I dream of the same old dreams. One life behind, one more to go. The autumn leaves, the winter snow. It sure don't plow itself, you know. So grab a shovel, cause it's time to go. Every morning's just the morning after. Every day we're fleeing from disaster. Every night is passing even faster, leaving way for the morning after. It's time that holds us on this earth. Without it we'd be floating in the universe, and we'd be nothing but a timeless pile of atoms in a vacuum. There's nowhere to move if we could. So toss a log on the fire and let me tell you about my one desire. When this fire has burned away, I wanna light it up again someday. 여러분 안녕하세요. 기나긴 겨울이 지나 어느덧 봄이 찾아왔습니다. 따스한 햇살에 산을 오르는 발걸음이 한결 가벼워지는 계절이죠. 주위를 둘러보면 곳곳에서 봄을 느낄 수 있는데요. 낭창했던 가시에는 산천을 찾아 화사하게 피어있는 빛나기와 산수유는 시끄러움으로 가득 찹니다. 저기 겨울잠에 섞인 동물들이 이렇게 새 옷으로 갈아입은 산을 보고 있는 우리의 마음에도 봄이 온 것 같지 않나요? 그런데 이러한 생각을 가진 봄은 모습적이게도 작은 부위까지 크게 키우는 계절이랍니다.